Koj tham qhov tshiab. Lub sij hawm ntawd uas nej nyob twj twj cuab ntawd na, es luag tej cav hais tias nim muaj tswv xya, muaj dab muaj ub muaj no no, lub sij hawm ntawd koj puas ntseeg thiab los tsis ntseeg na? Tswv xya, thaum ntawd mas muaj peb yawg nom nqua tus tas nab mas peb tsis paub li tub li. Thaum tswv xya no na, muaj mas muaj, hnov tab sis mas tsuas hnov xwb. Thiab lub sij hawm ntawd lawv tias leej twg txawj qeej txawj kwv txhiaj mas tswv xya coj no ces nej phaum ko ces tsis muaj puas yog? Tsis muaj lawm. Txawm yog pog koob yawg koob lawv phaj xwb los? Muaj txij yawg koob pog koob lawv phaj xwb, txij peb phaj ntawd los tsis muaj lawm. Thaj xab maim lawm yog li na. Muaj, peb nyob deb. Tus twg yog txawj qeej, tus twg yog txawj qeej, tus twg txawj txiv xaiv, yawg nom cov tub thiab yawg nom poj niam lawv muab lub koob xyav nto xyav nto ces lawv muab loj khiav lawm. Yawg nom Lauj tus niam loj thiab cov tub cov ntxhais ces tswv xya los tos tas no. Yawg nom Lauj cov tub cov ntxhais zoo nkauj zoo nraug heev ne, ces tswv xya los tos tas. Nyob deb no tsis paub tsis. Tej no puag thaum koj niam wb twb tsis tau sib yuav, twb muaj los lawm ne, twb cav los lawm ne. Yeej yog pham ntag tab sis tseem yau xwb. Yawg nom Lauj tus niam loj ces yog tau ib zaj me nyuam ces tub tuag tas ntxhais tuag tas. Tswv xya lawv, lawv ua puag xyoo 1975 los 1955. Yawg Paj Nus, yawg Paj Nus xyov tau ib pab los tswv xya muab tos tas, muab poj niam tos. Tej no ces txog kuv xeev xwm paub ces lawv twb muab tso tseg tas. Hais lus tsis paub paus tsis paub ntsis. Ua tsi, thaum ntuj qeeg ntawd koj puas nco zoo li cas, koj luaj li cas na? Ntuj qeeg ntawd, thaum ntuj qeeg ntawd koj niam wb ib leeg ob tug me nyuam tub tub a. Peb tsis pom ntuj qeeg. Koj twb hais ne. Ntuj qeeg mas qeeg puag thaum kuv tseem xeeb koj muaj 3 hlis hauv plab. Peb nyuam qhuav los raws tau yawg nom lawv tau muaj ib xyoos los tias yog ob xyoos xwb sub es ntuj qeeg ne. Tsis paub li ntawd ntag. Koj txiv hais lus mas hais tom ntej rau tom qab. Tsis yog do di li tub. Thaum ntuj qeeg koj puas hnov zoo li cas no, tshee los? Tsev no ua zog koog cuag yuav vau hos. Ua puas ntev? Ib nyuag pliag xwb. Ib nyuag pliag xwb. Kuv tsis ntev, ib nyuag pliag xwb. Ncauj yiag li no ua ib yam li tias dej ua nyab yeej ua no ntag. Npaum nkaus ua dej yuav dhau, yuav dhau ntag os. Thaum ntawd koj nyob hauv tsev los koj nyob nraum zoov? Koj niam wb tseem nyob hauv tsev. Nyob tsev mas me ntxhais diav ntxhais tim mas nrov nroo ntws, tog tej mas nyob nkaus li uas yuav yaj yees ntag tiag os. Xyoo ntawd yog, xyoo ntawd puas tau yug leej twg lawm? Puas tau yug kuv? Tseem nyuam qhuav muaj koj rau plab. Thaum ntawd twb nyob Haiv Mes los? Nyob Haiv Mes, luag tes nws qe nws tsaug zaum los peb tsis paub. Nej mas nej tsis tau cav nej ne. Peb paub ces qe. Thaum ntawd mas tsuas paub tias av mas yuav luag ua kua dig ntag hos. 1980 thaj tsam ntawd na. Koj nug txiv Txoov ces yeej paub. Thaj tsam ntawd na, 1980 rau 81 ntawd na. Nim no peb mus luaj teb, hais li koj txiv hais mas tsis yog, koj txiv nej tsis paub. Peb mus luaj teb, thaum los tav su peb noj su tas ces tseem kom txom nyem hov txuas. Txom nyem hov txuas ces txom nyem me nyuam ntxhais li no vas os. Ces koj txiv tub nkeeg ces peb kom txom nyem hov txuas. Ua ntu zus ces co nqig txoog cuag av yuav dhau lawm hauv lauj. Ces peb hab neb nuv, ub, koj txiv, peb mus tsev, ua cas ua li no. Nyob nyob ib chim ces tsis ua cas lawm, peb ces ho tau tuav ces qab mus tsev. No xwb mog, peb nyob nyob hauv tsev os, nyob tom teb os. tub qhe thaum luaj luaj teb. Txiv, zaum no peb yuav pauv me ntsis, peb yuav tham qhov tshiab.